Tassa taavunga 1922-mi peqqaarsimavoq ataataga, taavalu anaanama malissimavaa 1924-mi. Tassalu 1924-mi Knud Rasmussenip illuani Uummannami Atontessimik taagulersimasaani katissimapput palasi Jens Olsenimit. Tassa nalunngilassinga ittoqarsuusunga neriussaa ittoqarpallaassanngillunga. Arruttaq aallaqqaammut taama oqarpoq. Arruttaq Christiansen, Avanersuarmiut ilaat, ulluni makkunani Nuummiinnerani naapisimaatsiarakku. Arruttap ataatamigut aatagaa Avanersuarmut ajoqersuiartortitaasimasut ilaat Inuk, Inuk Christiansen, ataataalu Kunuut, Knud Christiansen, Avanersuarmissaa aamma ajoqersuiartortitatut sulisimavoq. Arruttallu ajagaa sakeralugulu Pipiaat, Pipiaani Christiansen, Avanersuarmiut tusaamasartarsuisa ilaata Qaaviarsuup nulia. Arruttaq ittoqartarnini utoqqatsigigaluarlugu pinasaarani akuerseriarmat oqaluppalaartilaassavarput. Tassa maannakkut 66-inik ukioqarpunga, taakkunanngalu ukiuni ukiut 13-iinnaat Kitaaniissimallunga. Avanersuarmiuunngikkaluarpunga tassa angajoqqaakka kitaamiummata. Kisianni tassa ukiut taama amerlatigisut Avanersuarmiissimagama uannut Avanersuarmiutut naatsorsuullersimavunga. Tassa 1927-mi inunnguama illuanut saammat 1928-mi Nigerlernut ingerlaarsimasorsuunngooq. Tassa oqquani kuisimanngitsut inersimasut tamarmik kuisimmata ataatama atuartitai 1925-mi uutaakkunnguit illuit anginerummat tassani Jens Olsenip kuisippai inuit 25. Taavalu angajora Hans maannakkut Uummannamiittoq 1925 inunngorami. Taava 1927 inunngorsimallunga aprilimigooq 1928 Qaanaaminngaanniit kujammut maannakkut Sivissivik eqqaani, Sivissivik avannannguanut qeqertamut taamanikkut Nigerlerni qitiusumut nuussimavugut. Tassaniittunngooq qeqertami imaattoq ilaqutariit inersimasut sisamat kuisimasut. Qillarooq Tusaamaarsuup Anaaka Henriksenip ataataa, nalunngilarput Anaaka Henriksen Qernertormiumik ataataqartoq. Unagooq nuliaqqiutigisimallugu landsrådimi ilaasortaasimasoq Asiajuk Saloraanap anaana Sinaarujuk. Qillaanngooq utoqqalerluni pisimagamiuk kinguaassiviisimanngilaa. Taava Sinaarujup uia nassaapaluk suli ajunngitsorsuuvoq. 90 tungaanut ingerlasoq kukkunngikkuma. Tusartarpara aamma imanitsiannguaq februarimi taava Qaanaamiittoq takusarpara. Naalisaaginnarlunga. Arruttaq, oqaravit Qaanaami inunngorsimallutit tassa 1927-mi. Qaanaaq tassa nunaqarfiusarsimagami aamma niuertoqarfittut nutserfigineqanngikkallaramili. Tassa oqaatigisarpaa qangarsuarligooq tassa nunaqarfiusarsimasorsuaq Qaanaaq qilalualissuugami. Kisiannigooq sorsunnersuup nalaani 1940-kkunni kingullermik nunaqarfiusimavoq ilaqutariinnik ataatsinik. Taava 1953-imi nutserfigaat inoqanngitsoq. Uanga naluara 1950-imi taavunga pivunga peqqippunga, uterpunga uanga oqaannarlanga uterpunga Avanersuarmi 1950-imi inoqarpalunngitsoq. 1940-kkunnigooq qeqqata eqqaani immaqa ilaqutariit ataatsit najorpaat. Taavalu 1954-imi, 1953-imi Inussuit taavunga nuutitaammata aappaagukkut 1954-imi nuliara angajoqqaaminut Qeqertarsuarmut Herbert Ø. tikeqartoq qaniorakku Jutumi umiarsuaramik aatsaat inunngorfiga takuara 1954-imi. Tassa ilitsoq qimassimagakku. Ila soorunami naalungiarsussuullunga. Amaallungagooq uppatikka quleqanngitsoortorsuit anaanama amaammik amusarsimavaa kuisilerlungalu taamanikkut tassa Avanersuarmi, taamatut Avanersuarmiuit qangarsuarli ileqquiullu atorluavillugu taava inuulluta ilitsoorsimavunga. Tassa taamatut unikkaasarpaat. Aammagooq paaliortiima paasiviuk paaliorteersoq. Tassa Uummannap eqqaamiinninngaanniit tamakku ilikkarsimagakkit. Anaanaga oqarfigisimagaa silarsuarooq alinnaahutoqaannanngunneraangat mattarteriarlugu annasaqartarniaraanga paasivinga. Tassagooq qanoq? Tassagooq silarsuaq ajortuannilallaraangat mattarteriarlugu annittassavaraanga taavagooq silarsuaq aaqqittassaaq. Taamaattarsimanerluni. Sanaagarsuartut taamatut unikkaaraangama ilusikka tamakku una sanaagarsuutit una. Sanaagarsuugalugu suna uanga naluara. Taamalu tassa anaanama oqaluttarsimavaasigut. Taava Qeqertami tassa taakkua Qillakkut nunap isumasaanni Hinsernip ataatarsuaq Qillaq. Qillaasumik uanga angumerinngilara. Tassami angumersimagaluarpara ilitseqqussimanngilaq. Taamaallaat ilitseqqussarsimavunga uagut sarliaraanga. Tassa isussuppaluttunik ersanik tutseriarlugu imatut imatut. Tassa Avanersuarmiut imaattoq soorlu inequgisaminnut nuannarisaminnut meeraaqqanut aqassuutigisarsimasaat, oqaaseqarsimasaat sunaaffa ernersuarigaluata Qeqertami qajaasup Masaanap nuannarivallaaqimmaga, nuannarivallaaqimmaga-gooq. Tassa taamatut ataatarsuata eqqaassutigalugu. Timaalu nassaarineqarnani qajaa kisiat. Ataatarsuata sunaaffa eqqaassutitut taamatut pisarsimagaanga. Taanna eqqaamavara nanorsuisoq qaani issiallugu nanuilu pinnguariarlugu uutaanngusarliaraanga. Tassa eqqaamavara illutsinninngaanniit anigaangama saamiup tungaanut aallarlunga uutaakkuliarlunga nalunagu tassa. Tassa 1931-mi aamma umiarsuaq avatitsinniittoq eqqaamavara sunaaffa Appaliarsup aalluta tikissimasoq. Knud Rasmussen umiarsuaraa. Suu. Tassa anaanaga Uummannarmiugami sunaaffa Uummannamut ukiartorniarlutagooq 1931-mi. Taava eqqaamavara aamma Qeqertarsuarmigooq sunaaffa illorsuit qaliarsuit qulaaninngaanniit isigalugit. Sunaaffa Appaliarsup sumimita pissutaqarluni Uummannakkunngereerami Qeqertarsuarmut niuertorsimagaatigut. Qeqertarsuarminngaanniit aamma Hans Egedep umiarsuup aqqusarsimagaatigut Uummannamukarluni. Taamaallunga aamma ilitsorijunga unaana soriallartoq niperpassuit tusarlugit nakkartorsuullunga. Sunaaffa Hans Egede usiusaata qaaninnga issianiarlunga putsersorsuummat nilliasaatini nillertittarsimagaa siullerpaamik nillertikkaa tupannermik usiusaata qaani nakkartorsuullunga. Uummannamut ingerlalluta. Taava Uummannamut tikikkama naamik eqqaamasaqanngilanga 1931-mi. Taava tassa Aanaakkunnunngooq Luciakkunnut Juarsuakkunnut Johannes Rode. Tassa illumma Iisaannguup aatagivugut aanagalu taakkua Lucia, Juaallu, Juarsuarlu, Johannes Rode. Aatarsuatsinni taasarparput uagut. Taava aamma sunaaffa Otto Rosingikkut, Otto Rosing palassiusoq Uummannami. Ataatama angiullersaarsimagamiuk ilinniarfissuarmi ilinniartuullutik. Qajartullaqqissorsuarmi taamani ilinniartut. Tassa imminnullu napatinniarlutik pisarsimagamik. Qajartoqatigiittartut eqqaamalluarpakka 32-mi ima orsumalermat. 32-mi soorunami alliartorlunga silaga Neruttoriartorami. Taava kalittorsuullutik ilaanni ataatsikkut tikikkiartortut takusarput, isigalugu takusarsimavagut. Taavalu juullinermi 31-mi juullinermi usi Jens Rosing oqarfigisarsimagaatigut aanaakkunni aamma pulaartartuugami. Niisi Meyerini uagut taasaratsigu nissisariartukkasi juullinermut. Niisi Meyerikassaat innaannganngup tungaanut ingerlasut naavikkakkit annilaangasaarluta. Taamanili 1932 Jens Rosing avissaarakku kingorna takoqqinngilara. Ilse Rosingilu, tassa ortodoksik paniat 1989-imi takoqqippara, timmisartoqarfimmi ilaaqatigalugulu numaanngaanniit Narsarsuarmut. Taannalu ilisimartaqqaalerluni kammalaatiittorujussuuannut eqisimaarluni Ilse qilertilimmik nuersakkami nasaqarluni aperigaluarakku 89-imi eqqaamavinga, uanga eqqaamavakka, naamik eqqaamasaqanngilaq. Soorunami pikerigami. Ilsilu ilutigikkassi aamma ilissi? Taamaassimorsuuvoq ilutigissimavugut. Tassa Tårnavnitigut, uanga 1927-mi inunngorpunga, naluara immaqa 28-mi inunngorsimasinnaassaaq. 1927-mi aamma inunngorpoq Ilse. Aa, tassa ilutigissimavugut. Imaallaat paasivat aamma. Suu, taama, kisianni eqqaamallaqqinnerusimavunga uanga. Taanna eqqaamasaqanngilaq aperigaluaruni 89-imi. Taava Frederik Nielsenip atuakkiaa taanna takusimasakka tassani naammattoorpakka inuuninni ingerlavisanni. Frederik Nielsenip atuakkiaa. Tyskit suna Amerikamiullu filmiliortut Uummannap eqqaani. Aamma takorloorsimavakka. Taamani nanorsuarnik takoqqaarsimavunga. Tyskit nanuussuit marlorsuit. Tassa umiarsuarsuaq, qernertorsuaq, angisoorsuaq, tikittorsuaq, inuit imaattulermata, uitsatuleriarmata eqqaamavara Kangerlunnguamut pulasorsuaq, tyskinngooq. Uanga naluara taamanikkut. Sivitsunngitsoq ikaassuisorsuugamik, karsersuullu amertukoorsuit puiartorsuullu timmisartut, sunaaffa timmisartut qulerinissaq pillit. Marluk ammarlugit. Mikinerlu anginerlu. Ataasersuaq ammanngitsoorpaat, puinngitsoorpaat, nuugatsaamigooq aatsaat puiorpaat annersaat, timmisartut annersaat. Tamakkua uanga naluakka filmiliortorsuit sunaaffa. Tassa aatsaat Frederik Nielsenip atuakkiaani tassani paasivakka suna Amerikamiullu tyskillu ikioqatigiillutik filmiliorartorsimasut. Timmisartoq qangattaartullaruni suluusami illorsuup kallutillaruni Ilulissanut qaannat paanngartorsuit palasikkut ataatakkut tamakkua ilannguullutik. Taava uitsattorsuup uanga annilaanganermut ajornaqaaq. Tyskit, nalunagu uanga tyskinngooq. Tusarsimallugit Ilulissat qaanut qaqillutik qajarpassuit paarlutik kaassuaraat. Tassa taanna Iluliaq niusamaffigisakka imaat ajattarlugu qajarpassuit paarlutik. Taamani qajarpassuugami Uummannami. Taava aamma annilaangaarsimavunga assorujussuaq timmisartoq Uummannap qaqqarsuata qulaallugu alakkariartup Uummannap illoqarfianut aqarsaartarami. Aanaakkut illuata eqqaani anersunga suli tassa illunnguartaani napoq. Ernutaasa ilaata illugigaa 1987-imi anaanaga toqummat ilitseqataartorama takuara. Tamittorsuullunga tappikunga asserpilersuaq arpattarsimasunga apornialeqimmat nakkarfigineqimmat tappissuup timmisartugut. Uummannap illoqarfia qulaasungarlugu uunga saarligaangama aqarsaarluni. Tassa taamani aamma eqqaamasarnerput assorujussuaq. Taava aamma eqqaamavara aallarlutagooq 1932-mi suna umiarsuani immaqaasiit Appaliarsuk. Illorsuinngup tungaanut Knud Rasmussenip qaniorsimagaatigut. Taannaasimassaaq uanga Knud Rasmussen ilitsoqqussimanngilaq imatut isigalugu. Kisianni tassa angut eqqaamavara umiarsuup qaani illuanut nappartap qaanut tummarluni oqaloqatigigaa angajoqqaakka. Sunaaffa imatut oqaloqatigigai. Maannakkut Siorapaluk 1930-mi tunngaviligaagami. Maannakkut niuertoruseqarfik Thule kujataatigut, Thule eqqaatigut niuertoruseqarfik aappassaa tunngavilerneqassaaq. Siorapaluk 1930-mi tunngaviligaarami. Niaqornaarsukkut niuertoruseqarfik tunngaviligaassaaq, illit suliaq tamanna suliarissavat, tassa ajoqitut. Angajut Isak Kristiansen niuertorusiussaaq 1932-mi. Thulemut Uummannaq pinerput eqqaamanagu uterluta Niaqornaarsumut tikilernerput eqqaamavara. Appaliarsuit taamani aallarsimasut, aggustip ingerlatsiaannanersoq appaliarsuit aallartaramik. Tassa taamani 1932-mi Niaqornaarsuk tunngaviligaavoq. Tassa neqissarliortorsimaqaagut. Tassami ataatama qimmit Qeqertarmiut allaanngitsumik meqaasut uutaap paarisimassavai. Ukioq ataaseq muluinnarmat. Tassa sikummat ataataga qimmeqarluartoq eqqaamavara. Taava anorsagiinnapilertorsuarmi taamani soorunami ukua akkaakkut qisukkut equkkullu Knud Rasmussenip peqqusineratigut kalaalersagaattaarumarlunnik illoqarput, tassa qisukkut equkkullu meeraat kinguaavi suli ilaat taava peqqilluarput. Imaattoq. Illu ataaseq. Marlunnik aniserialik. Katinngaannartoq kisianni ukuuni iluatungaatigut attaveqatiginnatik matoqarlutik tamarmik aniaqarlutik. Affarleriit. Affarleriit, suu. Taava taakkua naluakka suminngaanneersimanersut. Ulloq manna tikillugu aperiniarlugu, arlaat aperiniarlugu puigortarakku. Kisianni taamanikkut angajuma ilutaa kaagunnaq toqoreerami. Taakku angajullersaq kigutikkaaq. Niaqornaarsummiilluta suli imaattoq nalunarsigami sunaaffa Uummannamut napparsimmavimmut pisimasoq TB-mik nappaateqarluni. Suli takkuteqqinngitsoq aallaqqissimavoq Sisimiuninngaanniit. Immaqa toqusimavoq. Taava Niaqornaarsuk 1934-mi qimapparput malittuallaarnersua anorersuarpallaartarnersuaq pissutigalugu. Kisianni eqqaamavara 1932, 33-llu akornanni aasaanerani assorsuaq ila annerusumik qularnanngitsumik 32 ukiaa anorersuartartorsuugami, kalaaliminertigut assut akunnattoorsimalluta una pissutigalugu ataataga neqaasimanngimmat soorunami Uummannamut ukiigami. Kisianni ukua Uummannaminngaanniit Dundas, Uummannaminngaanniit akkaakkut nerukkaasissaminik aaviminersuarnik peqanngitsoq tassanngaanniit. Naluk eqqaamatsiartarpara nukkani nerukkaatikkaa arlaleriarluni. Taamanikkut immaqa qimmit kukkussaagaluarluni soorunami aatsaat sikuppat tikiutissagaluarpaat. Taamanikkut ataatsikkut sananeqaramik Piulip eqqaassutissaa Innaannguup qaavatigut Amerikkarmiut tikittartorsuugamik nilertukassannik pujortuleeqqanik umiatsiaqarlutik, hakamattaliortunngooq pinussuliortut. Piulip eqqaassutissanik taassuminngarsuaq. Tamakku taava qimallugu tassa una eqqaatsiassavara ataatama ukiakkut anorsaartorsuaq ataataga qilerorsuarmik qaqortorsuarmik aallaannikkaluallarmat. Takanna Niaqornarsuartaat nuanaq alakkarluni nuloqaraluarpoq, tussaraluarpoq, qaannaminngooq tusaraluarpoq kisianni anorsaarnermik. Kivigaluaruni iluaqutaassagaluarpoq taqqersittumik kisianni puttasorsuugami saaviinnarpoq, illinnaanaq. Taava. Aqqup tassa taava taaleraluakkat tikilinnguatsiaraluarpat Niaqornaarsuk niuertoruseqarfinngortikkaluariarlugu. Taava anorersuarpallaartaqimmat niuertoruseqarfik taanna Savissivimut nuunneqartoq ila taanna tikileraluarpat. Suu, tassa taanna. 1934. Suu, taanna Uatsilaaq. Tassa taamaappoq suu. Tassa taamaappoq. Tassa aamma nunani takitsuugami kitaaniillunilu Niaqornaarsuk aasakkut piniagassaqannginnami. Taamaattaramik kitaat tamakkua piniarfik kippasissoq piniaqarpallaartannginnami ukiukkut sikusimaleraangat piniaqarluartaraluarluni. Taava 1934 maj qaammat nuuppoq Savissivimut. Taava illorsuaq, niuertorutit illorsua, qamussuarnik tuusassarsuarnik, Uummannami, tassa Uummannami sanaanik tikuissinnarlutik. Qimusserpassuit, inuppassuit, Uummannallu eqqaaniit, Niaqornaarsuk Qeqertallu eqqaaninngaanniit tikiussorlutik inuppassuit kaanngartissinnarlugu nukiinnarsuarminnik. Taalialunnguimi tamakku naamerluinnaq portusuunik tamakku qangatartitsissunik peqanngillat. Nilliuartorsuaq nuannaarpaluttorsuaq annerusumik aasiit palasersuup qiimmassartaramik Jens Olsenip tamakkua. Innut aasiit Hans Nielsenikkut tamakkua. Niuertukkut tamarsuarmik ikisinnarlugu tassunga qamussuarnut tuussassiarsuarnut aallaruteqigamikku. Innaanngooq tungaanut. Niaqornaarsuk innaanngooq Qappioq avannannguaniikkami. Taava innaannikkut koorsinnarlugu kisianni innaanngooq aakkannginneranigooq sunaaffa. Tamatta aakkannginnerani tassa siukkaat Savissuimmut. Tassa Savissivik siornatigut nunaqarfiusarsimavoq ukiuisarsimavoq ilaqutariit ataatsip marluk. Tassani tusaamanarnerusimavoq Uluattooq. Savissivimmiorsuaq sulimeeraa nukarliit maannakkut Qaanaamiipput, kisianni taakku tamarmik Savissivimmi inunngunngillat. Uluattooq, Uluattukkunnga Savissivimmiillutik Uluattooq sanivarami, piniariarami. Qimminni tamaasa qimmitigisimavai. Aallartortorlu nannup tikeraarsimagami ilaqutai. Tassagooq nuliata taakkua sallerup tungaani nanoq qallereersoq, qalillereersoq. Tassa illoqartoraannivillugu. Illiseqartarsimagamik uangami angumeraakka saattuajaarsuarnik ujarassuarnik. Igalaatik kiverlugit torsuutillit kiverlugu tamakkua nanoq isertaaniarlugu. Assorsuaq iserniarsimavoq, unikkaarsiarisat malillugit. Assorsuaq qanikkallarmat uagut tusakkagut aamma nukappiaq meeqqat pissanganarnerusunngorlugit immaqa unikkaannertaratsigit. Taava pujoortitsillunilugooq, taava ilumut. Pujoortitsillunilugooq nanoq assut iserniarsimagami, iserniarsimagaluarami, aallaaseqarsimanngilaq sakkorsimanngilara taannarnaq. Aamma naluara qanoq ateqarsimanersoq kisianni tassa taakkuami nalussanngikkaluarpaat. Taavagooq suna pinerlugu Uluattooq angerlarsimik immaqami pisaqarsimagami. Una eqqaamalluinnarpara Uluattoorngup ittoqussua taamatut pisarnani tikilerlunilu qallillunilu angujaartorsuugami anarluni quillunilu taamaattarani sunaaffagooq nanorluninaagamiuk piareersartoq. Taavagooq Uluattooq anarlunilu quilluni pereerami aallarsimaqigami tamannguat qanertorsuullunilu. Uluattoornguup illertik saneqqutiinnaqigamiuk qimmimi uniffisartakkat kaartinaami uniffiginngivillugu. Tappavunga Savissuup qaqqaa ataatitsiarlugu Savissuup assuanut nanoq tarsimanereersoq. Sunaaffa qimusserpara tusarsimallugu. Aamma tusartarpara imatut nuliata annivigaluarsimagamiuk uersuani tikilersoq takugammiuk. Taamaallaannga angumerai uimi uppassuani uniarlugit tingallattaarluni uniaqattaapajuttorsuulluni tappavunga assuanut tarrittorsuaq. Tingallarnamini igitaanngissimagami. Naqatarusuni angumeriinnarlugit tassa katataasimanngimmat. Nanorsiussuarni qimmeqarsimaqaaq. Tassuugu sivitsorpallaanngitsoq uterluni alakkarsimavoq uniartittorsuullugu nanoq pisariaqarsimallugu. Tassa 1934-mi Niaqornaarsuminngaanniinngooq nukappiannguaq kuisitsuliarsinnarlugu Uummannamut. Kuisitsuliarsinnarlugu uterluta pialuutinnguagut maaji qaammat. Niaqornaarsummi aqqusaarsinnarlugit Savissuimmut nuuppugut. Taanna uanga eqqaamanngilaq, nukappiannguaq kuisittoq isigivara eqqaamalluarukku kuisittoq takanani. Assut pingaartorsiorpaluttut inuit aamma eqqaamavakka. Aninerput angerlarnerput eqqaamanagu annerusumik kisianni tassa eqqaamavara, Innaanganermik Innaanermi Savissivimmut aallarluta apussuaq putsinnersuaq. Anaanaga amaarluni kamissuani naasaanngivilluni maakkarluni ingerlanniartartoq qimmillu puumiartoq putsinnersuarmik. Siunitsinnilu inuit ilaat sukkanisaartorusoq pisulluni sunaaffa iggiannguaq uutaamik tassa uutaap ernera. Nukarleq nuliaqqimminik. Nuliaqqimminik ernera. Kujapimmik ateqarpoq. Taanna takulluartarsimavugut. Sunaaffa angalagami pisuutinik taasarpugut imaattorsuit taakkua. Piulersuaq angalaqatigigamiuk tamakku atortorissaarutimik ilaat tassa tamakku sivisuumik pigisimagamigit. Iggiannguullu sungiulluarsimagamigit meeraanerminninngaanniit apussiutigisarlugit. Tamakku indianerit apummi pisuutigisartagaasa assivajuit. Tassa taamaappoq. Tassa taamaassimavoq. Taavani inuk sukkanisaartartorujussuaq siunitsinni sannersortarlunilu immaqa qimmit kajumissaarlugit, aqqusinniortut illinniortuullunilu sunaaffa iggiannguaq. Tassa inuusuttuararluni qiimmaartarnermini taavani sannersortaarluni pisoq. Ataatami pisuussusi ilaat ilikkarluarsimagaangamigit taavani. Taava ingerlarusaartugut aqqutaanilu nunasarluta, tammaartarluta. Ungasippallaanngikkaluarpoq taamani apussuusimagami. Innaaneq, nerruk sammersorfigisaramiuk. Kimmut avannamukkani imaattorsuugami. Soorlu kimmummi. Anori tassa persuk piartorsuugamiuk upernaleraangat putsittartorsuussumanga assorsuaq. Tassani sivisuumik, sivisuumik tungaanut ingerlaarpugut. Eqqaamavara, aamma eqqaamalluarpara sivisuumut apuulluta, tikittorsuulluta. Taanna illorsuannguaq tappikaniittoq issaammat upernaaq ilaa taavunga pissuseqarsimasaat. Inuit qassinnguit aamma tusareersimasut tassanereersut. Nassaakkut makkua taava kinguaaqarpallaanngillat taakku nassaakkut meeraqannginnami kisianni meerarpassuarnik aasiit pinngortissimasut Saaneq nulia aatsaat 80-ikkut naalernerani pinnguatsiarpoq toqorooq. Taakkua tassa illu taakku nassaakkut uagullu qanittunnguullu illoqaratta. Tassa ukiut 50-inngornialermata Savissiviup 1984-imi ukiut 50-inngornialermata, isumaqatigiilluta tassa Savissivik unikkaarigaluarparput iggiannguaq iviugaluaq. Uangali pinnanga isumaqatigiissuteqarfigalugu taassuma katersussagai. Uummannaminngaanniit Hans Angajora illortaralugu Karl Kristiansen aamma allaaqartoq oqaatigaluarpai uagullu tamatta piumasut nalunnginnattut Savissivimmiullu. Kisianni ajoraluartumik qanoq iliornissani taama eqqaamalerpara. Qanoq iliornissani nalornilerlugu aammalu oqaloqatissaaleqipajuttalerami saqqummersinngitsuinnarsimallugit. Kisianni uanga allagara kuperlugu pigakku taavaagaluaq. Taava inuit Savissivimmi tunngavileqqaarmat kikkut tassaniissimasut eqqartorlugit. Tassaana ataataga angajoqqaakka nuttartuartuugami inoqarfiusimanngitsoq pigaangatta illuleerlutik namminneq. Piniartumik ikiorsiinnarlutik Niaqornaarsummi illunnguarput, kingornatigut aasimagaa ingutseriartorlugu qisuttaa Savissivimmi illuliarniaramigit. Aamma Savissivimmi nammineerluni soorunami illuliorpoq piniartunik ikiortaarluni. Tupermiittarsimavugut ittarsuarni utaqqiisaa. Tassa qasseriarluta. Iserfissaqarnata ilisimmaramik qasseriarluta nuuttarsimasugut iserfissaqarnata illumik. Tassa inuup pissusassariinnermugut isumaliuqqusarsimanngilarput, isumaqartut inuuneq taamaattussaasoq, inuunerup ilassarigaa. Ajoraluartumik imaattoq eqqaamanerluttarpugut tamatta. Kikkunnguugaluartuluunniit. 1934-mi umiarsuakkut tikimmat tikeqataavoq sunaaffa Kuno Rasmussenip eqqartuussisuserisoq Rudolf Sand. Tassa taamanikkut niugami kalaallit meeqqat ataatsimiilaartugut ornikkamisigut sukkuarsuarnik mamartukuussuarnik tunuarsinnaasut imminut tikerminik sakissaminik tikkuaatigut oqarpoq uanga tassa sioraq. Siuarsuarmik taavarput. Tassa Peter Jensenip ugaluup 93-imi qaaqquaanga taassuma atuakkiaa qallunaatut takusaqarlugu ilumoornersoq. Siorapaluk Savissivillu ataatsikkut 1933-mi tunngaviligaasimanersut. Nammineerooq taamaaserinnginnamiuk ilumoorpoq. Siuarsuaq siuarsuarmik taaginnartassavara 1934-mi umiarsuukkut tikeqataavoq. Savissiviup illutassaa, KGH-p illutassaa piniarfissat tamakkua ataatama uagut illussannguarput Niaqornaarsumminngaanniit usiliussimallugit uagut pinnguarsuugut assaqqorsuit nassarlugit. Avannaata naalagaa Rosendahl ilagalugu tamakku tamarmik. Tassa Peter Jensenip siorna qaaqqummat 93-imi Otto Sandip atuakkiaa takoqqullugu qallunaatooq taanna uanga imatut paasivara, imatut paasivara atuarpara taakkutitaa. Siorapaluk Savissivillu 1933-mi ataatsikkut tunngaviligaasimagunarput. Taamatut uanga paasivara. Nalornarpaluttunik soorlu taamatut qallunaatut atuakkiorsimasoq. Tassa taanna soorunami nalugamikku. Nammineerooq Peter-aqqa nalugamiuk qangarpiaq Savissivik tunngaviligaasimasoq 1937-mi umiarsuaq kujammut ilaaffissarput ilaaffigalugu Siorapalumut pisimagami. Uagut aallaarsimalersugut 1938-mi Savissivimmut pisimalluni. Una eqqaalaassavara, puigorsinnaagama isama ilaat. Uersakkat qaqusiuallarmata taavalimi ilaat uagutsinnut anginerusoq sussa, angiulliunerusoq sussa aqqataanagu ilaanni appalliaqatigigatsigu nukappiararsuullu tassa angiulliunerusortagut kalloorutilisartut uagut tassa appaliarsunut kalloorutinik taasartigit. Uagut nukerliussuut milluut taamaallaat sakkuilluartaratsigu. Nakertorujussuup ilikkarsimagatta nakertorujussuusarluta ilaat qasserpassuarnik milersarluta. Taava Savissiviup qulaani kujammut Noah quassapalummik ateqarami taasaratsigu. Taassumulu ataanut pilluta issortarsuarnik taasarpugut sunaaffa ilui sermit qaavi issut, timmissat appalaasut anaana issunngorsimasut. Taakku akornanni pilluta oqarpoq: Nikkuusaatilinga, nikkuusaq, tassa tupa issorsitaq. Nikkuusaatilinga ingallutalu. Sukuluumani soorluta apereqaatigut. Ilakkattaarlu piumammata uangattaarlu pinngitsuussannginnama kajornannginnama uangattaarlu piumavunga. Tassa oqarfigivaatigut issaq iisaqqunagu navianarmanngooq. Issaq iisaqqunagu. Sukuluuleqaagut tassani arlalissuulluta, arlalinnguulluta imatut. Taama qitsaartarluta muariarlugu qasilikkaluaqaaq, oqarmiuteqqaarlugu qasilikkaluaqaaq. Qitsaartarluta tassa oqaaseq taamani eqqaamagatsigu issaq iisaqqunagu. Imaalerallu qiseriarlu imaaleriarama silaga aallaqaaq. Pileriannguaraluarpunga meriannguleralugu. Merianngulerigama pallorama. Isumaqarlunga kisima taamaattorsuullugu. Tassa pikunga pallorsinnarlugu quassapaluk ataaniikkat, quassapaluk tungaanut qiviaraluarama avannamut kinngujaq ueriartortorsuaq quassapaluk. Puinnaama. Ilumut tassa silaga kaavilerami. Nuna malugisimavara suli attuumallugu. Kisianni soorlu samut silaannaqanngitsorsuarmut nakkarnaleralugu tamanna issorujunnguaq tigullugu nakkarnerusaarutiga. Tassa nakortikkiartulerama tusaalerpara qulinnguatsinni appaliartut. Qulinnguatsinni appaliarsuit nipersuat tajaarseqinnerassuaq meriarsarpalaarlugu. Makikka massiimigama eqqatsinni napasoq sunaaffa taanna suli ittarput oqaluarpaluttoq. Imatut kingornatigut pilerpugut immaqa suli nikkuusaani nersualaaraq. Taavani nuannersorujussuarmik taavani taanna eqqaamasarpara. Taava tamatuma kingorna 37-mi Uummannap eqqaanuukkatta angerlarseruttortalerluta, angerlarseruttortaleratta, angajoqqaat naveerunnaarmatigut. Angajoqqaat taassuminnga unikkakkatsigit, oqaluttuukkatsigit. Anaanaga eqqaamavara uissisorujussuulluni isigigaatigut. Ataataga illariarpallappoq. Illariariarmat Illalerigatta nuannaarsoq tamakkiuna. Illalerigatta angerlarlernerluarpat imaallaat qasukkaamivoq. Savissivi. Tassami Savissivi ammaannartorsuugami. Ikaasumik pigatta isikkivik neriukikkami qaqqarsuullu pigamik. Sunaaffa sungiusunngorumaarlugu aamma nunagilequtsigu sivisuumik. Tamaana. Tassa arrutta Savissivik ukiut 60-inngulersoq matuma siornatigut tassa appaliarsuit tikeruttornerata nalaani niuertoruseqarfinngortinneqarpoq. Suu, tassa maajimi. Tassa tikilluaqquneqarsimavugut appaliarsussuarnik inualunnguanillu siuarsimasunik Savissivimminngortussanik. Tassa ittani tuperaat, ittarluni tuperaatta silaqqissuarmi Savissivimmiileqqaaratta, appaliarsuit tagiartut ullaakkut immikkoortorneq ajornartaramik qutsalaartumillu pigamik silaannaallu allanngornera pillugu allamik imatut tusariarsimavakka. Taamaallaat taama tusariarsimavakka. Tassa immikkoortorneq ajorneramik tagiartunik taasarpugut tassa. Angerlartunik aamma taasarpugut iniminnik pisut atertunik ammukaraangata. Neriartortunik imaluunniit kissaviarsuk takkukkaangat silarsuartarami ittuttuinnarsuanngortarami. Tassa soorlu Pituffimmiilerami Jetsersimut soortuteqqaartalerakkit soorlu tassa kissafferisumik taasaratik appaliarsuit qimaasut immap tungaanut. Soorlu appaliarsuit qimarrattorsuit siorsuit ittuttuinnanngortarami silaannaq taama tassa appaliarsuit amerlangaarami. Arruttaq taama oqaluppalaatsiarpoq. Seqinersuaq Avanersuarmut utersimakataleriarpoq aasiit, Arruttallu tusarnaarussutaa naggasiutigissavarput. Tusarnaakkugut tassa Qeqertarsuarmiut. Taakkua erinarsoraat spinnerit taalliaa seqineq unnummi. Aallakaatereerparput qulequtalik ajoqersuiartortitap erngutaa. Avanersuarmut ajoqersuiartortitaasimasup erngutaa Arrutaq Christiansen pulaartorineqarpoq. Ulloriannguaq Christiansenip 1994-imi aallakaatitassiaani.